Malɛ, ca gua̱a̱th mi bɛr ɛlɔ̱ŋ dɔ̱ŋ kan lɛ rim lat, kan mi ben live kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th mi go̱r jɛ dee kɔn tɔ dee kɔn kuɛn. Dee tɛth lɔaac, dee jɛ lar ni diaal kɔn tin guɔ̱r kɛ Nuer Online TV kɛ kɔr gua̱a̱th mi bɛr ɛlɔ̱ŋ. Dee ra tɛth lɔaacdä kɛ ta̱a̱ dan in cia Nuer Online TV cia jɛ guɔ̱r kɛ jɛ. Nuer Online TV nɔŋ yɛ ruacni diaal tin tuɔɔk rɛy jam gua̱thni diaal. Kɛ ŋäc kɔn kɛ jɛn gua̱th mɛn tämɛ ɛn technology cɛ wi̱c muɔ̱n kɛɛliw, cɛ jɛ ka̱n, ce̱tkɛ ɣöö ɛn mi tɛm mi ci tuɔɔk, ba jɛ yi go̱r mɔ ba jɛ ŋa̱c kɛ rɛy jam. Kɛ kɔn ni ti pay wä ti, cɛ jiɛn gua̱th dan in ta̱a̱ thi̱n, jɛn dɔ̱ŋ thilɛ lɛ ri cɛ mɛ latdɛ ti tuɔɔk rɛy wecdan kä Gambela, kä kɛn wi̱i̱ diaal kɔ̱kiɛn. Kä jɛn gua̱a̱th mɛ dɔ̱ŋ dee ruac ɛmɛ kä kui̱ Gambela kä tin kɔn lat kärɔ̱diɛn at the moment. Kɔn ŋäc kɔn ɛ kɔn tin ci rɔ̱diɛn lar rɛy wecin wi̱ni. Go̱rɛ jɛ dee gua̱a̱th tɔt mi dee nyuak a jɛ kɛl. Mi ji̱ ram mi ji̱ dit, dɔ̱ŋ kɛn i̱ ji̱n wun ɛn channel mɛ. Dee jiök nɔ ji̱n ku subscribe, kiɛ go̱r mɔ bi jɛ nyuak nath in kɔ̱kiɛn, nɔmɔ dee go̱r nɔ dee jɛ lar yɛ. Ni̱n ŋuan cɛ naŋ dɔ̱ŋ kan information ti gɔw kan mi nɔŋ jɛ kɛ ta̱a̱ dan lɛn ŋuan rɔ̱diɛn kɛ jɛ. Canɛ ruac ɛmɛth kɛ kui̱ tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn kä Gambela. Gambela kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ cɛ ciaŋ di cɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ. Bɛc dan cɛ bɛc kɛ jɛ, bɛc ko nak kɛ Nuɛr ni ciaŋ, kiɛ ciaŋ kɛ Nuɛr ɛ jek, kä ŋutɛ, ci Nuɛr kɔn tin tekɛ buɔ̱m kiɛ tekɛ luaŋ kɛ dee kɛ Nuɛr, dee kɛn kɛ bo̱th gua̱a̱th mi gɔaa, thil mi la kɛn a lar thi̱n. Nak kɛ naath ni ciaŋ gua̱th ni diaal, thil ram mi ci mi riet kä kɛ, kiɛ thil ni ti ci carin. Cɛ mi nu kä dee kɛn ta̱a̱ dan in cuc Nuɛr kɛ jɛ dee kɛn mɔ, dee kɛn woc kiɛ kɛ dan in jek Nuɛr jɛ. Kɛ kui̱c mɔ, dee jɛ go̱r ni nɛy ti kɔn tekɛ riɛk rɛy kä Gambela cikɛ bɛr, nɛy tekɛ riɛk kɛ Nuɛri, kɛ kɛ Nuɛri, ci kɛn go̱r ni bi kɛn nɛ kiɛn kɔn in cuc, bi kɛn kɛ kam raar. Kɛ kɔr gua̱th mi bɛr ɛlɔ̱ŋ, Nuɛri cuc kɛ ci yɛn cäŋ nɛ mɔ ɛn wä bi Nuɛri bi cuc. Kɔm guic kɔn ta̱a̱dɛ ni kɛ run tëë wal tëë ci naath cikɛ ruec kɛ jɛ rɛy kä Gambela. Nakä Nuɛri. Nakä kɛn ni ciaŋ, thil ram mi gak thuk nɛn kɔn tin nakä Nuɛri. Kä Nuɛri ti kɛn kɛ guäth alo, ti kɛn kɛ kua̱r kiɛ bo̱o̱th ti dee ciaŋ dan jɛ Nuɛri bec rɛy kä Gambela dee kɛn kap cuɔ̱ŋ. Ɛn ɛmɛ la jalat kɛ sometime dɔ̱ŋ ɛ luäŋ ram kɛl, ci ram kɛl ni dial kɔn tin bo̱o̱th kɛ Nuɛri kɛn kɔn tin ci fail kɛ ta̱a̱ dan in ci ciaŋ jɛ bec kɛ jɛ. Banɛ ko̱r ruac kɛ ko̱r ɛ jɔak ɛmɛ mi ca Nuɛri ca kɛ näk thi̱n ɛn tämɛ. Ɛŋu mi guic Nuɛri jɛ kiɛ ɛ ciaŋ mi teti, ci Nuɛri jɛ guic ɛn ɣöö dee kɛn kap cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. Mɛnɛ politic kiɛ siasa mɛnɛ jɛ lath kɛ. Duɔ̱pä diɛn dee Nuɛri dee kɛ wä nhiam kɛ jɛ mɔ, rɛy tëk mɛ naan ti Nuɛri ti thi̱n kɛ jɛn gua̱th mɛn tam kä Gambela kä ruadɛ. Ci kɔn ruac kɛ wi̱i̱ tin kɔ̱kiɛn ba ruac kɛ kui̱ Gambela kä ruadɛ kɛ Gambela cucɛ. Ɛn cɛ cuc kɛ jɛ, di jɛ kul kap cuɔ̱ŋ di. Lia̱a̱ di̱i̱t ɛmɛ cɛ pay tuɔk cɛ mɛn ci kɔn liŋ tuɔk ni wal. Ŋam ba kulɛ bɛl kiɛ ŋa̱n ti ba bɛl rɛy Nuɛri kɔn ti rɛy wä Gambela kɛ ta̱a̱ dan cuc naath kɛ jɛ. Ɛ kɛ nhiam. Ni dial kɔn tin kuany kɛ tin te rɛy kumɛ kä Gambela. Kuany kɛ ran kɛ ko̱ tëë kɛ dor. Thil ram mi ca kuany mi thil dor, kuany kɛ ji̱ ko̱ ji̱n ti kɛ dor. Mi ca ji̱ kuany ko̱ kɛ kui̱ dor. La wiaa cɛr ji̱n kiɛ bi cieŋ dial kɔn bi la lät, bi kɛ lat kɛ kui̱ dor. Ko̱ dor mɔ, a jɛn dor dan ruac. Ca ji̱ kuany kä ruac bä la ti kɛɛl kɛ ni ti kɔn ti kɔru. Ko̱ ni ti kɔru kɛn bi ji̱ kulɛ guic thin mi lɛ di mi ci rɔɔd lot, bi kɛn ɛ tɔ, bi kɛn kulɛ jiök nɔ, ci jɛn duɔp dan wä nak jɛn. Nuɛri ti kɛn kɛ na ti guic rɔɔdiɛn thi̱n, ti ŋäc ɛ guan wä ŋak mi cɛ wee jiäk, ba ji̱ jiök nɛ, kiɛ ba ji̱ woc, kiɛ dee jɛ lɛl dee, kä dee rɔ ti kɛ thi̱n. Ni kɛ kɔr gua̱th ɛ dan ɛ cɛ wee, ko cu Nuɛri, ko ci ɛn cäŋ nhiam, ci Nuɛri, ci kɛn ɛ mɛt. Ci kua̱rkiɛn ci kɛn mɛt, cieŋ ci raan cɛ wä lat ɛ duɔ̱ɔ̱r tämɛ, kɛ kui̱ matkɛ. Bi ram bi jɛ lat ɛn guan wä mɛ latkɛ ɛ politician kiɛ siasin kä Gambela, ɛ mi ci rɔɔd lot kiɛ ciaŋ mi jiɛk. Tha̱a̱ŋ guäthni tha̱a̱ŋ nath pɛy kɛn ro̱diɛn kɛ la pɛy ni rɔɔd gua̱a̱th. Run mi ci tam jɔ bi dɔŋ bi kuäär bi jɛ bi ŋot bä bi gaat Nuɛri. Bi kɛ riɛk mɔ bi kɛn wä jek bi gua̱th dan ɛn ci kɔm ci jɛ jek. Ɛn nɔmɔ kä ruaadɛ ciaŋ mi cɔɔdɛ lot kä Nuɛri. Kä ɣöö ba jam mɔc kä kɔm lo̱ bi cuɔ̱ŋ kä Nuɛri kä ji̱n ɔ bi wä jiɛn rɛy Nuɛri. Bi Nuɛri bi wä ba̱ny piny bi go̱r ɣöö yio̱w kɛn bi la nhiam rɛy tëkädu. Ɛn nɔmɔ kä ruaadɛ yiɛr Nuɛri ci ɛn ciaŋ dan ɛn go̱r ram mi la kuäärɛ kiɛ ram mi la bo̱o̱th. Ram mi la bo̱o̱th jɛn kɛ nhiam bɛ kɔ ŋa̱c ɛn ɣöö mi lath kɛ thi̱n gua̱th mi lath kɛ thi̱n kɛ ɣöö ca guic gua̱th mɔ dee jɛ luäŋ. Ni kɛn i̱ diaal kɔn tin ruac kɛn duɔ̱ɔ̱r ni kɛ gua̱th i̱ ci wä cu mɛn tämɛ. Thil ram ci min ka̱c raar min jiök mi mat kɛn diaal ni ɣöö min lɛr rɔɔdɛ kä Nuääri. Dee nyɛ kap cuɔ̱ŋ di kiɛ ban jɛ kap cuɔ̱ŋ ni ci kɛn ruac thi̱n. Kɛn concentrate kɛ riɛk mi tuɔɔk wal kɛ ruaadɛ. La mi riɛk tuɔɔk wal jɛn dɔ̱ŋ bi kɛn la rɔ riɛk mi ba jɛ kap cuɔ̱ŋ di. La nɛy diaal riɛk mi cɛ tuɔɔk la yɛn ka kuɛn. Mi cɛ tuɔɔk run ti ŋuan ba ŋa̱c ɛn ɣöö ruɔ̱n mi cɛ tuɔɔk jɛ cɛ nyɔk tuɔɔk ruɔ̱n mi ga̱rɛ ŋa̱p mi bi kap cuɔ̱ŋ ɛn cieŋ ɛn ciaŋ mi ce̱tkɛ ni mɔ. Kuɔm guic kɔn ɛmɔ tämɛ ala winy mi lat kɛ jɛ. Ji̱ ram naan ci ben la lat la ja̱ luäŋi beyond bi duɔ̱ɔ̱p dan ɛn dee wec dee lat kɛ jɛ bi lat. Run mi ci ben piny bi radiɛn ben nyɔk wä lɛni ɛnɔnɔ. Duundɛ nɛmɛ lia̱a̱ ci lat wec ca lɛn wec li̱w ni na duɔ̱ɔ̱p dan dee nɛy rɔ dee wä kap cuɔ̱ŋ a jɛ ci na bi li̱w wä nhiam kɛ jɛ a duɔ̱ɔ̱p diɛn. Dee nɛy ti kɔn ti la bo̱o̱th dee kɛn nyuur bikɛ nyuur gua̱a̱ kɛl bi kɛn ciaŋ dan dee Nuäär naŋ nhiam min dee Nuäär kap nhial. Bi kɛn kulɛ guic kɛl duundɛ kɛn nyier kɛ rɔ̱diɛn duec kɛ rɔ̱diɛn kɛ rɔ̱diɛn. Ɛn nɔmɔ cɛ Nuääri cɛ kɛ jakä wä bi ka nɛy ti ci rɔ̱diɛn lot kɛ jɛn gua̱a̱th. Mi nyuɔth ɛ gɔaa ni wä Gambɛlɛ cuɔcdɛ tëë kä bo̱o̱th in kɔn ti la bo̱o̱th Nuääri. Cɛn bi ruac kɛ kui̱ do̱r mi kɛ do̱r mi gaŋ kɛn nɛɛkiɛn. Kä cuŋ kɛn kɛɛl kɛ nɛɛkiɛn ni nɔ kä do̱r Nuääri gua̱a̱th mɛ ci kɛn cuŋ kɛɛl kɛ ni ti kɔn la Nuääri. Cuŋ ram mɔ kä ruaadɛ kɛ mi go̱o̱r ni wä bɛ jiäkni kuändɛ la jɛn. Cɛ diɛɛr kɛ ni ti kɔn tin ti kɔrɛ kiɛ ni ti kɔn ni cɔal kɛ jɛn wä Nuäär. Ɛn ɛmɛ ɛ kɛl mɔ bi do̱r Nuääri bɛ jɛ yar. Go̱o̱r jɛ gɔaa ɛn wä dee cop lɔcdun kɛ ta̱a̱ dan go̱o̱r kɔn jɛ wä dee kɔn wä nhiam kɛ jɛ. Nɛmɛ ɛ kɛl. So ɛn duɔ̱ɔ̱p dan banɛ Nuääri ri din manɛ kap cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. Go̱o̱r kɔn diaal. Go̱o̱r kɔn diaal. Kä dee kɔn diaal rɔ dan mat kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee kap cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. Nɛmɛ ni cɛ politik cɛ jɛ go̱o̱r, cɛ siasa cɛ jɛ go̱o̱r, cɛ dɛk cɛ jɛ go̱o̱r. Go̱o̱r nɔ dee Nuääri dee kɛn rɔ̱diɛn mat ala kɛl. Duɔ̱ɔ̱p dan bi rɔ mat kɛl kɛ jɛ, jɛ duɔ̱ɔ̱p dan bi kɛ riɛk bi kɛn bi luäŋ kɛ kap cuɔ̱ŋ kɛ jɛ kä Gambɛlɛ. Duundɛ rɛy kä Gambɛlɛ dan in tämɛ. Ci ta̱a̱ mɔ cɛ jiɛn tim na kä ɣöö ŋum bɛ jek kiɛ tam diɛn ben ram mi bi kuɛr bi jek ɔnɔ. So bi tam bi lɛ wä lat bi ni kɔkiɛn kɔn tin ti ci lat jek bi lɛ wä lat jek cäŋ dan ci kɔm ci jek kiɛ ci guath mi ci jek. Ɛn mɔ kä ruadɛ yɛr Nuääri dee Nuääri dee kɛ nyɔk guic tin nyɔk kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa. Nɔmɛ da̱a̱ kɛl mi go̱rɛ dee lath kä carun kɛ jɛn gua̱th mɛn. Tin kɔ̱kiɛn kɔn dee kɔ ruec thi̱n. Kɛ ŋäc kɔn ɛ gua̱a̱n ɣöö Nuääri ti kɛn kɛ ciaŋ mi te ta̱rdiɛn. Ɛn ciaŋ Nuääri kɛn kä ro̱diɛn la kɛ ro̱diɛn ɛ ɣɔɔ. La thuk duël Nuääri in kɔn te Gambɛlɛ tin kulɛ cieŋ la ji̱ Gambɛl. You know, Gaa-jaak, Gaa-jiök, Lɔw, thikɛ thi̱n. Kɛn i̱ tɔ̱tɔ̱ mi päl kɛn tɛ̈rikiɛn, nyin kɔn te kamnikiɛn. Mi päl kɛn kɛ gɔaa, bi kɛn cuɔ̱ŋ kɛɛl, bi kɛn rɔ cɔl nɔ kɛn Nuääri. Dee rik in kɔn cuɔ̱c kɛ Nuääri Gambɛl dee kɛ thil. Dee rik tɔ̱tɔ̱ dee kɛ rɔ in ka̱p cuɔ̱ŋ. Dee tɛk mi gɔaa dee ben. Kɛ ɣöö gua̱n tɛ̈r bä la dual bä mi cɛ nɛy ti jäl kɛɛl cɛ kɛ nɛn. Lɛt kɛn kɛɛl, cuŋ kɛn kɛɛl. Mi cɛ kɛ nɛn kɛɛl la riɛk mɔ la da kɛp cuɔ̱ŋ. Kiɛ lɛ kɛ dee kɛp cuɔ̱ŋ ni di kɔn dɔ̱ŋ dee naath dee kɛ mi kɛ riɛk. Ni nɔ kɛ jɛn gua̱th mɛ tämɛ ci Nuääri ci kɛn guic ni wä kɛɛl ni mɔ mi däkä. Kɛ kui̱cɛ mɔ, Nuääri min bi kɛ riɛk mɔ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ jɛ ɣöö mi ci rin mat ci kɛ riɛk in kɔn ka̱p kɛn in ka̱p cuɔ̱ŋ, buk rin kulɛ mat kɛɛl. Nɛmɛ jɛn dan di yɛn ŋa̱c nɔnɔ. Ɛn lia̱a̱ dan ci Nuääri cikɛ li̱w kɛ jɛ kä Gambɛlɛ ci liam tɔt liam dit. Ce̱tkɛ lia̱a̱ jɔak ɛmɛ kä Makɔt, ci min ci kɔn ŋa̱c ɛ gɔaa ni ɣöö nɛy ti kɔn ɛ dee wä Makɔt kɛ ŋuɛ̈ni. Kɛ nɛy ti tɔt ɛlɔ̱ŋ, kä nɛy ti kɔn näkɛ ɛ dit. Kɛ ɣöö kä nɛy ti kɔn ti la bɛr cäŋ ci kɛ naath kɛn wä mak, lakin a lo̱c jɔk. Bikɛ naath bi kɛn kɛ wä moc kɛ riɛk, lo̱cdiɛn jɔkdan bi dee bɛ wä ben kɛ kamdiɛn. Ku kɛn mec lɛ la duec kɛ kam naath. Yɛ ba cu lar ɣöö ci Nuɛri cikɛ nyieny kɛ ŋu, cikɛ nyieny kɛ dit. Kä naath gaŋ kɛn rɔ̱diɛn. Ɛn mɔ du mi woc kɛn kɔn a Nuɛri. Lo cikɛ diaal cɔl ni mɔ iɛ politic. Dee a gɔaa lɔ. Kɛ kɔr gua̱th i̱ pay wä ti kɔn kɛn ɛmɛ. Ɛn ɛmɛ ŋäc kɔn ɛ gɔaa ɛ video mi cɔl lan kɛ gua̱thidan. Gua̱thidan ɛ ca thok bil mi ca jɛ ni thi̱n kä Gambɛla. Jɛ lɛ ciɛ thil mi duin mi dee lɛ ni tuɔk nyɔk kɛn. Ɛn ɣöö dee na lɛ bi näk ɛ tämɛ kɛ jɛn gua̱th mɛ. Ba na lɛ näk kä thor bieli. Kɛ ŋäc kɔn na na näk thor bieli. Ca ambulance ca ɛ näk, ca nɛ ti ni kɛ gua̱thidan ca na näk thi̱n. Ba na näk kɛ jɛ mi thiak ɛmɛ, you know, ni mɛ mi wal ni mɛ ni kɛ cɛ tekɛ pay ɛn tämɛ. Cɛ wä na ɛn dia dan li̱w Nuɛri kɛ jɛ cɛ lɛt cɛ ɣöö a ci Nuɛri cikɛ thil both ti kɔm. Commissioner wä na ruac i̱ yɛ wä min ba wä lat yɛ bɛ kɛn ci jɛn dan cuc in cuc kɛ Nuɛri. Ba wä lat ti kɔ̱kiɛn ti cia nyiŋ Nuɛri ti ci Nuɛri kɛn dee naŋ nhiam. Tɔ̱tɔ̱ kɛn bɛ jɛ nɔ. Go̱r jɛ gɔaa wä dee Nuɛri dee kɛn cuŋ kɛɛl kɛ wä dee kɛn kɔn cuc kɛ dee kɛn kɛ solve together kɛ dee kɛ cuŋ kɛɛl. Go̱r jɛ ni wä min di̱t ɛlɔ̱ŋ min bia ŋa̱c yɛn ɛ kɔn la Nuɛri. La matdan kɛɛl bɛ kɔn luäk. Ta̱a̱dan kɛɛl bɛ kɔn luäk. Ciandan kɛɛl bɛ kɔn luäk. But mi ci kɔn bi cieŋ kɛɛl kiɛ ci kɔn rɔ mat kɛɛl. Bi lia̱a̱ ba tëë thi̱n ni ciaŋ gua̱th ni diaal, gua̱th mi ti Nuɛr tëë thi̱n kɛ ci kɛ rɛ luäŋ kɛ mat. Mɛn bɛ jɛ luäŋ gua̱th ɛmɛ Nuɛr yɔ mi ca däman ti kɛn kɛ rɔl. La wi̱c kɛɛliw la jal math thi̱n. Riɛk dee ram kɛl mɔ bɛ naŋ rɛy wi̱c kɛɛliw ba wä lar ɛn ɣöö ci cieŋ ŋak. Kɛnɛ cieŋ ŋak cikɛ tekɛ gua̱c. Cɛ jiɛn ɛn gua̱th ɛmɔ kä politik ɛnan di thi̱n mi kun a rɔ tekɛ jɛ. Bɛ lɛ wä kam jiɛn ɛn ɛ kɔn a Nuɛri kä rɔ̱diɛn. Nɔmɔ kä ruaadɛ, kä ruaadɛ. Yɛr a Nuɛri. Ɛn ɣöö bi cian mi gua̱a̱r tekɛ ji̱ bi jɛ päl, bi lo̱w lan ɣöö ci ŋak ci nɛy lɛli nɛnɛ. Nɔmɔ bɛ Nuɛri kɔn, bɛ kɛ yɛr. So go̱o̱rɛ duɔ̱m mi gɔaa mi dee Nuɛri, dee kɛn car dee kɛn nyɔk kɛ mi kɛn kɛn thi̱n, kɛ ɣöö dee kɛn Nuɛri dee kɛn kulɛ luäŋ kɛ naŋ nhiam. Mɛn di̱t ɛlɔ̱ŋ mi ji̱ ram mi go̱o̱rɛ bi Nuɛri bikɛ gɛr, go̱o̱rɛ jɛ bi politik bi päl. Kɛ ɣöö mi wi̱i̱ ruac kä bi go̱o̱rɛ bi tekɛ kɔm run. Ji̱ ram mɔmɔ, ci gui̱ny jɛ bi Nuɛri bikɛ gɛr. So ruaci kɛ ɣöö go̱o̱ri kɔm run mi ci gua̱a̱r ben, bi wä thi̱n kä bi wä exercise ni the same things again. Same activity ja lat ram mi nhiam, min ca guic ɛn ɣöö ci cieŋ ti jek cɛ kɛ nyuɔth, ɛ kɛn kɔn bi wä lat bä kɛ gua̱a̱th ɛn bi. Ɛn ɛmɔ, yɛr kɔn bä kɔn ɛ kɔn la Nuɛri ci cuɔ̱ŋ ɛn mɔni. Ci lɔr tɛth loŋ ni kɔn ti kä Nuɛr Online TV, kɔ gur yɛn, kɔ la yɛn video ni kɔn mɔni gua̱a̱th mi yɛn ka guic. Gua, banɛ wä nhiam. Banɛ mi tɔt banɛ jɛ guic gua̱a̱th ɛmɛ kɛ kui̱ kumɛ South Sudan. Kɛn kɔn ruanyni tin kɔn tuɔɔk rɛy wi̱c cɛ kä South Sudan kɛn kɔn gɔm lat. Banɛ ruac thi̱n. Mɛn banɛ lat gua̱a̱th ɛmɛ. Banɛ ruac kɛ ta̱a̱ dan ɛn lat kɛ mal kɛ jɛ rɛy wi̱c kä Nairobi. Ɛn mal dan wala rɛy wi̱c kä Nairobi kɛ ni diaal tëë kɔn tëë kɛn gua̱a̱th dan i̱ wa mal wa jɛ tha̱a̱ny thi̱n. Ŋäc kɔn ɛn wa mal ca jɛ wä tha̱a̱ny kä Nairobi. Mal ca jɛ tha̱a̱ny ni kä Khartoum kɛ 2018. La ruɔ̱n 2018 dan ca mal tha̱a̱ny. Rɛy mal kä mëë dan tëë kɛ ŋuɔ̱t ca yiath piny, kä tëë kɛ nɛy ti kɛn wä thi̱n ɛn gua̱a̱th mal kä nɔmɔ. Ɛn mal ɛmɔ, cɛ nɛy ti ŋuan cɛ kɛ dhɔŋ raar kɛ tëë nɛy ti lo̱k jɛ. Mal idan ca lat ɛn ɣöö kam Riek Machar kɛnɛ Salva Kiir Mayardit. Ɛn Salva Kiir Mayardit kɛnɛ tëë kɔn tëë rual rɛy kumɛ kä. Rual kɛn kɛnɛ Doctor Riek Machar tɛn cu ko̱r mɔ cu tuɔɔk. Cu mɛn mëë dan ci kɔn bi tek nɛy ti ŋuan ti ci bi defect kiɛ ci jiɛɛn rɛy mal kä nɔmɔ. Nɛy tëë ci jiɛɛn kɛ gua̱th idan ëë ca tha̱a̱ny kɛ jɛ ruɔ̱n 2018 mɔ. Ca guic ɛn ɣöö kɛn ŋuɔ̱t tɔ̱ cakɛ dee bi töl kɛ ca lat ɛn ɣöö ba transitional government. Mi bi nɛy diaal bikɛ mat ba jɛ rialikä. Alo dee nɛy diaal ram mi tekɛ luaŋ, luaŋ dɔmɔ. Ɛ dee rɛ jɛ nyuth kɛ jɛn gua̱a̱th mi nyuth ni ɣöö dee ram mi kuäärä. Ɛ dee jɛ kuany. Ɛn kuäär dan ci kuany kɛ gua̱a̱th dan Salva Kiir mi näk ɛ nak jɛ, mi näk ɛ nak kä South Sudan kɛ jɛ. Ɛn jɛn ciɛ go̱r ni ɣöö dɔ̱ŋ dee jiɛn wi̱i̱ kɔam. Mi ci Doctor Riek Machar tin cɛ guic ɛn ɣöö dɔ̱ŋ Salva Kiir tin kɔn in dee wi̱c kam nhial, cɛ kɛ lɛt. Cu go̱r ɛ gua̱a̱n ɛnɛ. Cɛ nhɔk ɛn ɣöö, cu go̱r ɛn ɣöö ci Riek Machar ca jɛ dee kuany. Ɛn mëë ci tuɔɔk, mëë nak kɛ na, ta̱a̱ mi dan. Riek Machar cikɛ nɛy ti kɔn kual ni kɔr la Nuääri. Nak kɛ kɛ pa̱nydiɛn, Kɛ ɣöö i̱ kɛ Nuääri kɛ ɣöö Riek Machar Nuäär. Jɛn mi yɛn guic ɛn ɣöö ni ti cuɔp kɛ around 400,000 people cikɛ li̱w. Ɛn nɔmɔ mi ci rik ti ŋuan lo̱ŋ cɛ kɛ nuŋ kɛ gua̱th ri nyin kui̱ nɛn ɣöö ti na rɛy kɛm ni cuc na cuc Nuääri lo̱ŋ kɛ ɣöö ɛ tam mi cɛ tuɔɔk kɛ jɛ. So mi wä kɔn min gua̱th mɛ mal a kua lat ɛn täämɛ ŋäc kɔn ɛn ɣöö ɛ IO cɛ rɔ da̱a̱k kɛ riɛw. Tëëkɛ IG, tëëkɛ jɛn IO ŋäc kɔn, tëëkɛ jɛn Kitgwang faction, tëë General Gatwech Dual thi̱n ɔnɛ. Ala kɛ mal pay wee tëë ni tëë kɛn wä thi̱n mɛ walat kä Nairobi. Kä Nairobi ca guic ɛn ɣöö ɛn ram ɛn täämɛ mɛ lat ɛlɔ̱ŋ cɛn go̱r dɔ̱ŋ tëë Nuäär mi dee la li̱w nyɔk. Ŋäc kɔn rik ti kɔn tuɔɔk kä Bentiu. Tuɔɔk kɛ kui̱ IO kɛnɛ government. Kɛnɛ ti kɔn nak kɛ rɔ̱diɛn kɛ Nuäär kɛ rɔ̱diɛn. Mal ca wä tha̱a̱ny gua̱a̱th ɛmi kä Nairobi ca tekɛ tha̱a̱ŋ nath kɛn cop thi̱n. Kɛnɛ ti kɛn cop tɔni ɛn ɣöö bi mal kiɛ kui̱ny gui̱ni ba jɛ lat bä rɛy wec kä South Sudan kɛ jɛn gua̱a̱th ɛn bä bɛ jɛ lo̱ŋ ɛn täämɛ. A ce̱tkɛ mi liŋä jɛ ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee Gatwech Dual dee jɛ woc dee ram dee lath thi̱n kɛ ɣöö Gatwech Dual dɔ̱ŋ kɛn cop gua̱a̱th mal mi nan wa lat. Mɛn di̱n jɛn mɛn lat kɔn. Nuäärɛ kɛ tekɛ mat. Mɔ Nuäärɛ tekɛ mat bikɛ tekɛ gua̱a̱th mi bikɛ Nuääri kɛn kɛ naŋ raar kɛ jɛ. Kɛ ɣöö ci Nuääri ci kɛn bi li̱w. Lo̱k kɔn ni ɣöö Nuääri bikɛ li̱w kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. So update nan kualɛ thuk kä yɛ. Marɛ ca wä tha̱a̱ny thɔŋ mi kä Nairobi. Ɣöö tëë nɛy ti kɛn cop thi̱n. Tëë nɛy ti kɛn cop thi̱n. Ti ka̱n invite. Dɔ̱ŋ duaran kɛ kui̱ security kä. Cikɛ mi ca liŋ ni ɣöö tha̱a̱ŋ nath ca ti ca cɔl. Cikɛ Buay Rɔl Nyaŋ ca jɛ cɔl wa jɛn ni ca guic jɛ dɔ̱ŋ. Ca jɛ ji̱n security ba rialikä cu ti jɔɔk. Ben rɛy wec kä Nairobi. Ci William Ruto la kuɔr ki president duŋ Kenya cɛ jiök ni ɣöö ji̱n ber. Security ca rialikä min lo̱k bɛ latdɛ yɛn ni diaal kɔn ti la siasin kä South Sudan tin kɔn go̱r kɔ dia kuar bɛ rɛy South Sudan, all of you in diaal ca invite kä ca security ca rialikä thil ram ba kɛp kum South Sudan ɛ cäŋ ti kɛ tɛt kɛ jɛ. Kɔn guɔm wala ni mal kɛn ni di kɔn lat kɛ mal bä kɛn ni di kɔn lat kɛ CPA. Kɛnɛ yɛ tɔn ni di kɔn di lat kɛ mal kɛ run 2015 cɛ dan mi bi kum South Sudan bɛ ku lɔric. Kɛn ni tɔtɔn bɛ the same people kɛnɛ di kɔn ti lat kɛ mal na thɛ kɛ jɛn guath mɛn. Kɛ kui̱c mɔ go̱r jɛn wä mal dan ca lɛ rɛy wä jɛn wini kä Kenya ti ni ti kɛn cop thin mi jak kui̱ny guini kä wä cɛ bä wä nhiam. Kɔmɛ wa lat kɛ jɛ wä ɛn kui̱ny guini cɛ thiak. Ɛn kui̱ny guini duɔ̱ɔ̱p raan ca bi lat kɛ jɛ shit. Let me simply say it. My analysis kiɛ my view. Ŋäc kɔn ɛ guan ɔ kɛn iri kɔn ti la refugee kan kan naŋ rɛy wec kä South Sudan. Refugee dee kä kɔn woc. Mi ca kä woc kä kɛmni kɛ cuc kɛ kä kɛmni ca kä naŋ rɛy wec kä South Sudan. Kä ca ŋot in kɔn in cual kɛ permanent constitution ca kɛ rialikä ci kɛ thuɔk. Kä ca ni di kɔn in cual unified force la South Sudan National Force. Kɛn kɔn la dee in kɔn dee South Sudan kɛn gaŋ. Unified force cikɛ nɛy ti cuŋ kɛ Kiir Mayardit, kä cikɛ cuŋ kɛ Salva Kiir Mayardit, kä cikɛ cuŋ kɛ nɛy kɔn ti kɛ SSOA kiɛ IG. Ala kɛn cuŋ kɛn ala nɛy ti bi South Sudan bi kɛn gaŋ. Kolo kɔ dee mëë ci tuɔɔk kɛ ruɔ̱n 2013. Dee tuɔɔk nyɔk. Riɛk dan lɛ ruɔ̱n tämɛ kɛ riɛk ni kɔn tin nyuɔth rɔ guan wä tuɔɔk ŋuanɛ. Kɛn ni tin kɔn dɔ̱ŋ kuac kɛ mi tuɔɔk ɛn tämɛ ɛn wä ba kui̱ny gui̱ni ba jɛ lat. Bi nɛy ti kɔn tin ti kä kɛm ni ba kɛ naŋ dee wec. Kä mi gɛcɛ jɛn wä bi ko̱r bɛ nyɔk tuɔk nyɔk rɛy wec kä South Sudan. Ca nɛy ti ca kɛ bi no̱o̱ŋ, ca kɛ bi naŋ rɛy wec kä South Sudan. Nɛ mɛ mi ri thin ɛn tämɛ jɛn ko̱r dan tuɔk. Jɛn wi̱i̱ ɛn tämɛ ca na ca kɛ repatriate kiɛ ca kɛ luɔc jɔk ca kɛ naŋ kä South Sudan. Kɛ ŋuɔdɛ ti daw ti thin kɛ bi mal bɛ te rɛy wec kä South Sudan kɛ jɛn kui̱ny gui̱ni mɔ na thin ɛn. Nɛ mɛ ɛ kɛl mi bɛc bɛc ɛn tämɛ. Ɛ nyɔk kɛn kɔn la dieny ni tin dee na kul gaŋ rɛy wec kä South Sudan kɛ kui̱ kui̱ny gui̱ni kiɛ kɛ kui̱ kui̱ny kuari. Kɛn kɛ rot ɛn rialikä. Thandiɛn wa ŋot kɛn guur kɛn kuar. Mi nyuuth ɛ gua ɛn ɣöö kɛn idial a ti mi lɛ ran ko ram mi jɛ la kuäärä mɔ. Kiɛ ram mi ciɛ kuäärä bɛ ko̱r mi di̱t bɛ nu rɛy wec kä South Sudan nyɔk kä bi nɛy ti ŋuan bikɛ li̱w. Mɛn la riɛk ɛlɔ̱ŋ la kɔn kula lat kä Nuer Online TV ɛn tämɛ kɛ lɛr kɔn ka lat gua̱a̱th mɛ. Ɛ ta̱a̱ŋ da̱a̱n ɛn li̱w Nuɛri kɛ jɛ kam mi kiɛn kä rɔ̱diɛn. Nuɛri ŋuan li̱w kɛ ɛlɔ̱ŋ kä Bentiu. Lia li̱w kɛ kam ni kiɛn ala nyieeny ni kɛn. Bi raan bɛ jiɛn kä IO, bɛ wä kä IG ala government. Bɛ ko̱r bɛ nyɔk no̱o̱nɛ, bɛ IO bɛ jɛ yuan mac, bi gaat Nuɛri, bikɛ li̱w. Lo̱ duan Nuääri, duan kɛ rɔ̱diɛn kä wä kɛn kɛ mi thukɛ. Mi gaat Nuääri mi kɛn kɛ rɔ̱diɛn kɔn ŋa̱c ɛn wä kɛ ŋa̱ni. Ɛn kumɛ mi da̱a̱n la kumɛ South Sudan. Cɛ bi min settle, cɛ bi min gɔaa, ɛn mi ci Nuääri ci rɔ̱diɛn kɔn mat. Kɛ cäŋ ni mëë ci tuɔɔk run 2013 ni ri kɔn ɛ nak rɔ̱diɛn kɛ Nuääri. Wi̱i̱ Nuääri kɔn ɛ ca däk Nasir Maiwut kɛn diaal. Däk kɛ ŋa̱ni cikɛ däk ja̱a̱ŋ. Däk kɛ Nuääri. Kɛ kui̱c ɛmɔ, di jiök ɛn ɣöö ala lia̱a̱dan tëë ni tet kädan kɔn ni kɔn la Nuääri. Ɛ mal dan wa lat rɛy wec kä Nairobi dee a gɔaa lo̱ŋ ɛn ɣöö dee ni diaal tɔ̱tɔ̱ dee kɛ ti thi̱n mi ca ran ca jɛ invite. Kä ni kɔn la kuan. Nɛmɛ kɛl mi go̱o̱r ɛn ɣöö dee yɛn ɛ ŋa̱c kɛ ta̱a̱ dan ɛn tuɔɔk ri kɛ jɛ, tuɔɔk ɛn kɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan. Canɛ nyɔk ruac gua̱a̱th mɛ kɛ kui̱ ta̱a̱ dan ɛn te mal kɛ jɛ kam Nuääri kɛnɛ Murle. Murle kamdiɛn kɛ Nuääri, ko̱r dan tuɔɔk thi̱n, update banɛ jɛ gua̱a̱th mɛ ta̱a̱ dan li̱w nak kɛ jɛ ni cäŋ. Ni ti ŋuan li̱w kɛ lo̱ŋ kä Jɔŋlei kɛ kui̱ Murle ni. La Murle kiɛ Jɛpɛ kɛn do̱r mi ci rɔɔdɛ kɛp kɛl. Gua̱a̱th ëëdan ëë ci Yaw Yaw mëë cɛ rɔɔdɛ woc kɔr Salva Kiir Mayardit. Cɛ ben kä kumɛ Doctor Riek Machar Teny. Tëë nɛy ti ŋuan ti ci congratulate, ci lɔcna tɛth, nɛy diaal ci lɔcna tɛth ɛlɔ̱ŋ. Ca guic ɛn ɣöö Yaw Yaw mi cɛ ku jiɛɛn kä government. Cɛ wä kä piny IO, piny Riek Machar Teny. Ɛ jɛn ɣöö nɛɛkɛ dɔ̱ŋ bikɛ näk nath bi kɛn kɛ päl, ci kɛn gaat, ci kɛn bi la naŋ, ci kɛn nɔk, ci kɛn bi la naŋ. Cu tuɔɔk inɔnɔ. Kɛ kɔr pɛn da̱ŋ rɛw tëë cɛ wä ca mal ca lan kä rɛw kä Akobo. Guickɛ jɛ gua̱a̱n ɣöö dee mal dee rɛ thi̱n. Kɛ ɣöö kɛn Jɛpɛ cikɛ nɛy ti ŋuan lo̱ŋ ro̱l Nuääri ci kɛn kɛ näk. Näk kɛn Nuääri, näk kɛn Ja̱a̱ŋ, näk kɛn kɛ mɛni Anyuak. Ci ti min ŋa̱ckɛ jɛ bä ɛn ɣöö kɛn ko tëë kä mi cɔal i̱ GPAA, Greater Pibor Administrative Area, kɛn nɛy ti kɔn ti la Ja̱a̱ŋ kɛnɛ kɛ Murleni. I mean, Murleni kɛnɛ Anyuak. Kɛ ɣöö tekɛ kɛɛl. Kɛn la kɛnɛ lät kɛɛl. La wa i̱ ka̱ny Juleni kiɛn ti jiäk ti rin mat ti lat kɛ mi ci rin rut. Wala kɛnɛ jäl kɛɛl, la kɛn jäl kɛɛl. Kɔn i̱ kɔn la ka nyuur duɔ̱ɔ̱p kɛ wa kɛ bɛr. Bikɛ naath bi näkni kä Akobo. Ɛ näk na jiäk ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö kɛn dɔ̱ŋ mi nɛ diɔ̱k jäl kɛɛl nɛ ŋuan inɔ. Bikɛ naath bi kɛn bi näk, bi kɛn gaat, bi kɛn naŋ kä naŋ kɛn ɣɔk. Mi ca wä thiec kɛ kumɛ nan te rɛy wec kä Pibor thɔŋ mi ala wec Murleni bi kɛn lar i̱ thilɛ nɛy tet thi̱n nɔmɔ kui̱ny nɛy. Kä kɛn nɛy tin kɔn tin tekɛ nɛy ti la ŋuɛ̈ni ti nak kɛ Nuääri. Ɛn nɔmɔ dee a kulɛ gɔaadi nɛmɛ ɛ riɛk kɛl mi ji̱ Nuääri jɛn tämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ, mi go̱o̱r ɣöö dee Nuääri dee kɛn guic ɛ gɔaa. Murleni go̱o̱r ɣöö duŋdiɛn ba jɛ ri̱t. Ba jɛ ri̱t ɛ gɔaa, ba riɛk ɛmɔ ba jɛ go̱o̱r ɛn ɣöö ba jɛ woc. Go̱o̱r jɛn ɣöö ɛn nɛmɛ dee yɛn a liŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn liŋ kɔn ɛn kɛ jɛ. Dee kɔn ta̱a̱ dan cuc kɛ Nuääri kɛ jɛ, dee kɔn a woc. Nɛmɛ dee yɛn nɛy diaal a ti liŋ ruac ɛmɛ, dee yɛn lath wi̱i̱dun ɛn ɣöö Nuääri cikɛ cuc gua̱thnikiɛn diaal. Nuääri cuc kɛn kä Gambɛlɛ, Nuääri cuc kɛn kä Akobo, Nuääri bä cuc kɛn kä Bentiu. Kiɛ kä ŋäc kɔn kä Unity State. La rɛy wec kä Jɔŋlei cuc kɛ bä thi̱n. You know, kɛn i̱ ti ti kɛn diaal ti la Nuääri, duŋ mi dee tekɛ gua̱a̱th mi dee kɛn ta̱a̱ mɛ, ta̱a̱ cuc kɛn ɛmɛ, mi cuc Nuääri jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw wä. Duŋ mi dee kɛn ɛ guic ɛ gɔaa ce̱tkɛ ni ti kɔn tin ti ciëëni, kɛn ti kɔn tin ti rari, kiɛ tin ti kä diaspora, duŋ mi dee kɛn ruac kamnikiɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p raan dee Nuäär naŋ nhiam, dee a gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ci ma wä kɛn dee kɛ focus kɛ ɣöö i̱ ŋa bia kuäär ɔ. Kɛ ɣöö run bi kuäär tekɛ benefit mi ci ben cieŋ. Nɔmɔ go̱o̱r jɛn ɣöö dee yɛn lath ŋi̱th kɛ dun. Ɛn tämɛ, kɛ jɛn gua̱a̱th mi go̱o̱r jɛn ɣöö bä kɔn la̱t kɛl. Bä yɛn nit kɔn ti kä diaspora kiɛn kɔn ti wi̱i̱ muɔ̱n ti kɔ̱kiɛn, go̱o̱r ɣöö tëë bä la̱r kɛ jɛn gua̱a̱th mi kä jɛn live video mɛn. Mɛn go̱o̱r ɛn tämɛ i̱ bä kuɛn kɛ nɛy diaal kɔn tin te kä diaspora kiɛn kɔn ti wi̱i̱ kɔ̱kiɛn. Nɛ kɔn ti ciëni tin ti wec Nuääri cuc na. Cuc cuc na kɛ jɛ ɛ cuc mi bec bec. Duundɛ mi ku yɛn lɛl wi̱i̱ a bit mi tëëk rik mi ci tuɔɔk bia biɛt dɔ̱ŋ bia go̱ri bia ram dɔ̱diɛn bia support. Ɛ kui̱ci mi naan lɛr rɔɔdɛ. Ɛ bi Nuääri bikɛ cuc ɛlɔ̱ŋ kɔn Nuääri cuc cuc kɛ kɛ kɛn thilɛ kɛ lät ti jek kɛn kɛ thilɛ kɛ lät. Kɛ wec Nuääri mi naan bä ca jɛ mi mi lat mɛ dɔ̱ŋ mi ɛ jɛn ŋi̱eth dan ɛn te rɛy ciëndan gua̱a̱m. Ko ɛn ŋi̱eth ŋi̱thdan ɛn te rɛy cieŋ ci ŋi̱th mi la duŋ lätni mi dee wi̱c dee lat kɛ jɛ. Jɛn mi la kɔn wiee kɛ jɛn i̱ ciaŋä kɛ kui̱ kɛ ɣöö i̱ kua̱r kɔn näkɛn kɔn kua̱r kɔn cieŋɛn kɔn ɛ jek la na ci traumatize ni na. Thilɛ lat mi latkɛ, thilɛ rial mi te thi̱n. Yio̱w kɛn kɔn in jiɛn kä Western world ni kä yɛ bi kulɛ ben kä kɔ. So thilɛ wec mi ba lat kiɛ cieŋ mi ba lat mi bi Nuääri bi kɛn mandan in dɔ̱ŋ dee lat ce̱tkɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱ndɔdiɛn dee jɛ lat ci kɛn bi lat. Nuääri cuckä kä go̱r kɛn yɛ ba kɛ ŋi̱eec kɛ ŋi̱eth kä ba kɛ ŋi̱eec kɛ lat kɛ ɣöö ɛn ŋi̱eth ɣöö ji̱n bi raan bi advice bi com bi jiök duɔ̱ɔ̱p la ŋuan lat kɛ jɛ jɛnɛ kä duɔ̱ɔ̱p dan la duɔ̱ɔ̱p lat kɛ jɛ jɛnɛ. Kɛ ɣöö tɛm rɛy Nuääri ci raan cɛ dee jal kɛ wäär. Ci raan bi ci dee jal wec mi dɔ̱ŋ kui̱ci mi kua̱ci thi̱n. Dɛp kɛ ji̱ dee duɔ̱mni ca jɛ jek gua̱nh ti cɔl cuɔl ba ji̱ mac kiɛ ba ji̱ näk nɔmɔni ci Nuääri wä kä ɣöö lɛt kɛnɛ kam ni kɛnɛ kä rɔ̱diɛn. Ɛn mɛ kɛɛliw yɛrɛ Nuääri kä go̱o̱rɛ jɛn ɣöö dee Nuääri dee kɛn ca̱r thi̱n. Dee ni kiɛn ɛ di̱t ɛn kɔn tekɛ diaspora gua̱nh in go̱o̱r kɔ̱kiɛn dee kɛ ca̱r thi̱n. Kä ɣöö dɔ̱ŋ ba jak kɛn yio̱w kɛ ɣöö yio̱w mi ca kɛ jak cɛ thuɔ̱k. Ba kɛ cu yar gua̱thdan in ci riɛk mɔ cɛ tuɔɔk thi̱n bɛ thil rialidiɛn ba nyɔŋ ni yio̱w kɛ thiec ji̱ run ti muɔɔr. Duŋni ɣöö mi lät kɛn cieŋ kiɛ go̱rkɛ jɛn ɣöö dee mi gɔaa dee form dee Nuäär dee kɛ mat. Go̱rɛ diaspora ni diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dee kɛn car. Cia kua̱r kɔn lat kɛ ti ci riɛn lot dee wi̱c ciɛn kɛ dia support. Ciɛn kɛ dia moc yɔ. Ni mi ci riɛm ram kɛl mi cɛ jiɛn kɛ duɔ̱m mi ca ŋa̱c ɛn ɣöö ti ram mɔ kuäärä mɔ kiɛ bo̱o̱th mɔ ti tet thi̱n. Immediately dee ja wuɔc kɛn i̱ diaal wi̱i̱ mɔ. Dee kulɛ tekɛ duɔ̱ɔ̱m mi gɔaa mi bi raan a ŋäc kä ɣöö ɛn ciaŋ ɛmɛ ɛ ciaŋ mi jiääk ɛn ciaŋ ɛ bi cäk dee a gua̱a̱l. Kɛ kɔr gua̱th ɛn bɛ ruac kɛ yɛ. Nɔ kɛ tɛmɛ ɛn ni ci rɔ tɛth kɛ cia nɛmɛ cia ji̱ liŋ ban nyɔk ruac mi tëëkɛ mi ci tuɔɔk gua̱th dan ɛn rɛy rolan. Bä lɛn ben nyɔk kɛ kɔr gua̱th ɛn bɛ tëëkɛ lɛ te cɛ mi thɛ lɔŋ te kan mi lat. Kä ɣöö go̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛ ŋa̱c ɣöö ɛŋu mi tuɔɔk ɛn tɛmɛ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ti kɔ̱kiɛn. Kan mi wä kä internet diɛw jɛ 4 days, dɔ̱ŋ video nan ka lɛt kɛ video ni ti la ti thil text ni wä la ruac nɛn kɛ text kɛn wä bä do̱r bɛ gɔ̱r. But gua̱a̱ ta̱a̱ thi̱n ɛn tɛmɛ bɛ jɛ mɛth kɛ ɣöö ka rɔ ni jɛ gua̱a̱th mi dɔ̱ŋ dee nyuth thi̱n mi ba kul ruac thi̱n ɛ gɔaa. Mɛn thi̱n jɛn ɣöö ban lɛr kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn bi kɔn kɛ liŋ, bi kɔn ruac kɛ ti ŋuan ti dee Nuäär dee kɛ kam nhial kɛ thok nɛɛn ti naath kɛ ɣöö bi yɛn lɛr ti bin kula liŋ. Mi ɛ ji̱ ram mi ji̱ di̱t dɔ̱ŋ Nuɛr Online TV jɛn cäŋ nhiam bi jek di jok nɔ jɛn nyuak naath in kɔ̱kiɛn. Ni ri kɔn in kui̱ kɛ jɛ. Jɛn gua̱a̱r dan dee lɛr ran dee pek thi̱n ɛn ni ban lɛ jek kä mi dɔ̱diɛn ɛn tämɛ tëëkɛ information dɔ̱diɛn bä go̱r bä jɛ nyuɔth yɛ yɔ mi dee kɔn kulɛ dee kɔn nyɔk liɛŋ nyɔk gua̱a̱th dan cɛ tuɔɔk thi̱n. Ɛn ni bia tekɛ mal, ɛn ni bye bye, bä lɛni ben nyɔk again. Bye.